35-рен 100 ҫын таран ӗҫлекен организацисенче инвалидсем валли пӗр ӗҫ вырӑнӗ туса памалла. Паян Министрсен Кабинечӗ Чӑваш Республикинче инвалидсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уйӑрасси ҫинчен саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫӗнӗлӗх республикӑри 2000 ытла предприятие пырса тивӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 92 000 сусӑртан 10 пинӗшӗ ӗҫлеме пултарӗ. Саккун, паллах, Патшалӑх Канашӗ йышӑнсан ҫеҫ вӑя кӗрӗ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ытти ыйту пирки пирӗн сюжетра. Паян Министрсен Кабинечӗ Чӑваш Республикин 2020 ҫулчченхи социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн стратегийӗ ҫинчен саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Стратегире ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатмалли, республикӑна инвестицисем илӗртмелли майсене палӑртса хунӑ. Пурӗ унта халӗ 300 миллиард тенкӗлӗх 22 проект чи калӑпӑшли, Мускав-Хусан-Екатеринбург чукун ҫул тӑвасси. Ҫавӑн пекех хими, электротехника, машиностроени кластерӗсене аталантарассине пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Производствӑна ҫӗнетнӗ май ытларах чухне ҫынсем ӗҫсӗр юлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура ял хуҫалӑх министерствин ӗҫ-хӗлне пӑхса тухрӗҫ. 2008-мӗш, 2012-мӗш ҫулсенче тытӑма аталантармалли ятарлӑ программа ӗҫленӗ. Продукци туса илесси юлашки виҫӗ ҫулта 4% ӳснӗ. Ҫанталӑк чӑрмантарнӑ пулин те патшалӑх пулӑшӑвне ӳстернӗрен ҫакна тума май килнӗ. Иртнӗ пилӗк ҫулта тытӑма 30 миллиард тенкӗ инвестици хывнӑ. 8 миллиарчӗ тӗрлӗ шайри бюджет, 22 миллиарчӗ ҫӑмӑллӑхлӑ кредит. Ял хуҫалӑх производствин тухӑҫлӑхне кура республика Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Ӑна мӗн пур лаптӑкран мӗн чухлӗ тыр-пул, какай-сӗт туса илнине, выльӑх-чӗрлӗх тытнине кура шутлаҫҫӗ. Виҫӗ ҫулта ҫак кӑтарту 35% ӳснӗ. Мӗн пур кӑтартуран сӗт суса илесси ҫеҫ 6% чакнӑ, килсенче ӗне тытакансем сахалланнипе ҫыхӑннӑ ку. 2011 ҫултанпа мелиораци хатӗрӗсем туяннӑ чух бюджетран 30% саплаштарма йышӑннӑ. Ҫавна май паян 6000 гектар ҫӗр шӑварӑнать. Халӗ ведомство программине федераци хыснинчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Пурӗ кӑҫал виҫӗ программӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ырланӑ. Тепӗр иккӗшӗ какай туса илессипе тата лаша ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ. Сергей Павлов министр ялти пурнӑҫа хӑтлӑх кӗртессине те пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. 4000 ытла ҫемье патшалӑхран субсиди илсе кил-ҫурт ыйтӑвне татса панӑ. 107 ҫын ҫемье ферми тата тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑннӑ. Республикӑри кашни виҫҫӗмӗш ҫемье пӗчӗк процентлӑ кредит илнӗ. Михаил Игнатьев ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине палӑртрӗ. Вӗсем чӑнласах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеҫҫӗ-и? Усӑ курман ҫӗрсене васкарах пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмеллине те асӑнчӗҫ. Ҫак ӗҫе ҫитес виҫӗ ҫулта вӗҫлемелле. Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Республика.